athi ngaphandle ungakulunga ngiqhaleka kubo uthe ngiqabuza nenza iblomasi ngo andiyopendi yakhe eva awuzuhlisa nenyusa ungaphinde umbizi bangathi phunde eRhawuzelala mvile ucimfana utheni ucimfana uNtswembu uzana yababo kanye ngqine nonqini Sungiqala sukanze sungiqala kakubi mntaneni sungiqala kakubi manchi ucanda nyawaze lento yakho ngithenge ibisi wayigqiba ngithenge iswekile wayigqiba ngithenge uglaba futhi uzamgqiba kanti utyanjani yena sinazo akhothe emqando ke sisabajona nxa udakayo futhi lumbi ndicela ngiphathele isikhaftini eba uphathe isikhaftini nxa uze kumphathe isikhaftini nazo kuphathe lunch xa udaka baby ngeke yini kuyadura ukutya konini ugqiba amabisi ugqiba iswekile kanti utyanjani wena hayi it's over konke emqanduli ke ntombi apha it's over futhi badika wena bazengcobo hello ndiyayiqonda Thobeka nguwe engcobo ndiyayazi uba nguwe utheni ufona nge1 buza impilo ubukathi ungayibuzi nje impilo ubutheni uzoyibuza ngana khona le impilo uyakhathala mntana imali uyiva ngevumba ufuza unyongo bye tyhini abantu bazengcobo ubusela bunini nyani pha engcobo ndiyabona nami ngoku umuntu afone nge1 bam ndifuna ubuza impilo kuphove nge20 behleli nje kwinzima no call back ngoku ndiyakhola ubuza impilo uyayithanda imali erhawu iva ngempilo mnqondo yeke ewe ndimi umgiqonteni nabani ubongani wapi emqanduli ufuna ntoni hayi ufuna ngizalisa ngamali mani nazimbo ekazala kade imali niphambene emqanduli andimithisa imali bongani ayizali imali make ndithi bye tyhini abantu zemqanduli batheni yemgiqo zalisa ngamali andizalisa ngamali pha emqanduli yazala zimithiseleni nina pha emqanduli zalisa ngamali undiqala uthini uthi mboleke imoto uzayithini uzomufisa pha kwakhe yemthana ngoku ndandikuthuma iayini kumeza wathini umeza wathi akabolekisi ngento zakhe kungcono nthini kungcono yo ayini lapha kwakhe ngoku yena uthini uthi mboleke imoto uzayithini uzomufisa pha kwakhe ndathi saye mngcwabeni mthana ndishwabene ndathi yakumeza uthi andiboleke iayini wathini umeza wathi akabolekisi ngento zakhe kungcono nthini kungcono yo ayini lapha kwakhe yithi ndithi nam andibolekisi ngento zam kungcono azomophisela kwam andizothatha xesha lide umeza hayibo yemasi strong le phone yakho itechnology man yebo kaloku kwifone kankosikazi wami kwinamba yakhe ndibhale love nalapha kubhala love nalapha ndicofe inamba zayi4 yaveza ulove iyayazi uba ndifonela abani phone isebenzisa nezi yebo kuthi ukuthi noba ndingafonela umtshana izawuvela ibhale mtshana angoko seyiyazi uba hayi somfonela umtshana angiyeke umtshana somfonela hayi wabuya umanzi kangakwenza kantoni kaloku kulaa nto ubuyithetha vovo uthe wena ngoku le mvula yatsho vovo uthe wena lo ngoku unethayo nditsho uba andinokwazi uya kumfazi because kuyanetha ewe ndiyalala kaloku ndivalelwe imvula so mna ndakhawuleza ke ndaqonda uba mandiyomxelela andizukwazi ubuya ndivalelwe imvula ndisuka phaa kuyo hayibo ndimxelele nje uba heyi andizukwazi ubuya ndivalelwe imvula ndaphinde ndiyaza hayi awunampahla awudlala ngama awunampahla wena ungabi nampahla nampahla ndicinga iwardrobe igcwele mna zimpahla zakho but awunazimpahla izapha baby isa nansi yokuqala nansi yesibini nansi yesithathu tshini molo makhelwane nansi yesine lapha ifuna sekusamalanga nje sisuka qonyo wethi ndisuka qonyo ndani qobo ndani qulu ndani ngqamako ndani ngqushwa ndani mqhukwebe qoqodala zingqudu ndazongena yebo kuthi ukuthi yayazi geography kodwa yo akha ndiqaphe no ndizwe ebusuku yemta ya break jonga break kaloku bendingamiselanga uba ndizisibhani niyayiqonda phofu yempondini jonga bricks bendingamiselanga uba ndiyaphangela nam bricks phangelani ke phangelani bricks andizi phangelani utheni ngo wandenza loo nto ngo abomaguzi unjani omaguzi uthe useshelfini usadini unjalo wathandwa wachongwa ngumuntu othe wakuthenga ekuthengela ukusela ngoku sinentloni zokuvula nje singandelanga siza kuvula ngoku
Uzusincede ke njengoba sisakuvula nje siyakwazi uba uyayenza impoqo emntwini. Ungasinkqonkqozise endlini zabantu belele bengazi noma zibanqonkqozela ntoni. Ezo zimvo sizenziswa nguwe. Akho kulo mfana womZulu lona anazi ba yenzeke isiZulwini na but sifuna uqonda nathi singabaXhosa ukuthi can yayithetha nyala ndethi tiko kawuyivula ithi tiko ngasive no tiko cool ayihleliphi Indoda ithethiswa ifoni yendoda ayiphathwa nizawubalekwa bafike kuthi ke thina sihleli sibanxanela fike kum ifoni ndingayijongi noba seyiringa ndicimela ndibhekele ndithi iyaringa babe ndijongele mayenza into rongo ndithi right wena mntu wam ungaphinde umoshe uyeva nditsho ndimphose ebhedini so nizawusala ke sana umuntu ukhalazela mhlawumbi umbane ayodlwengula ubukhalazela ukungaqeshwa ayodlwengula ubukhalazela ungabikho kwezindlu ayodlwengula ongathi ngoku xa eyokulala nalomuntu uzawuphuma izitena neconcrete ne-roof tiles uba ngabulele nalomuntu uzawuphuma umsebenzi kuba kunjalo kaloku ngase kuthiwe mosi makulalwe nabantu isilalo sikhupha izindlu eziyi-20,000 ngaske abantu bayi-understand uba into ze-unemployment into ze-poverty into zokungabikho kwezindlu izinto nje kwanto mabayazi into yobana awukwazi ufika abantu bedlwengula ithebe khona lokwenza kuthiwe bafanele abantu udlwengula abantu abaphangeli kungoba uthi waqhuba udlwengula ufumane umsebenzi then if that is the case masiya kweza form zowapayela umsebenzi abantu badlwengula avuke kusasa usithiwa usefemini yaphangela isilalo ayiyosolution yokufumana indlu isilalo ayiyosolution yokufumana isilalo ayiyosolution yokuba ubone umbane sowusendlini yakho but nxa usenze ngendlela engeyiyo kuyanyanzeleka uba mawubanjwe ugwetywe so no-commissioner kwa-SARS beze nee-theories ezingacacanga asizoyivumela loo nto leyo nabanontorotyhi mabane bengxola apha engathi bazawubhatalwa ayisizoyivumela loo nto leyo into esiyifunayo into yoba eli lizwe lilawulwe kakuhle umnumzana uZuma umoshile therefore irresponsibility yenu uba nimthathe nimgoduse ngoba ibinini ebebeze naye xa niza nee-questionable characters singena phi thina kuloo nto. Honorable member, please take your seat. With respect, General. Point of order, respect. Honorable Chief Whip, please address me. Address the chair. Can you instruct the General to sit down? Okay. Honorable member, please take your seat. Let's do that. The Honorable Holomisa is insulting the members of parliament, is calling them Onontoruchi. And therefore, he has to withdraw. Honorable Holomisa, did you say that? Honorable Holomisa, if you are confirming that you said it, all right, thank you very much. Don't do it conditionally, Honorable Member, please. Sekela Mongameli, njengomuntu osiphetheyo kwi-administration, kawuzame uthetha ne-caucus ye-ANC, ne-ANC yonke uba ayisithi abantu abonyulelo tata umoshayo. Thethani naye, nimbonise, ndike ndathi aba last week, siredi uba sixoxe i-exit strategy yakhe decent. Yizani nayo sinincedise, sanukoyika mawetini, nilani ngamagwala kangaka. Njoba iwashing le